Kei te kōkiri kaupapa hou ngā hapori o te tonga o Tāmaki, hei aha, hei patu i te horapa o te mate rūmātiki ki waenganui i ngā tamariki o te rohe. Ko te tohatoha tātai niho tētahi o ngā mahi i te kura o ngā iwi i te rā nei hei whakatutuki i ngā wawata mō te kaupapa hou nei. I haere atu a Pere Wīhongi ki te mātakitaki. Kei roto i ēnei pouaka te rongoa mō te ārai atu i te mate rūmātiki, kia ora ai ngā māngai o āpōpō. 10,000 nā Johnsons and Johnsons, nā rātou e tukuna mai wēnei, wēnei taonga. Ko tōna tikanga, he ai ki a Tūruki Hauora, nā te pohara ka whakamahia te whānau kotahi i te paraehe niho kotahi i waenganui i a rātou anō. Te maha hoki ngā tamariki e noho i raro hoki tērā āhuatanga o te pōhara, ā, nā koe tēnei hoki te awhi a rātou. Ia tau he tata ki te 50 ngā tamariki o Tāmaki ki te Tonga ka pāngia ki te mate rūmātiki, me te aha ko te mate manawa ka whai ake. Ā, mā te tohatoha i ēnei taputapu ki ngā tamariki e ārai atu i tērā āhuatanga. Ana ka uru atu ētehi o ngā kaiāwhina, ngā nāhi ki roto i ngā kura, ā, mā rātou hei kite kau ake te āhuatanga o ngā tamariki e mamae ana ngō rātou korokoro, mā rātou hei whakatika. Inā te whakatūpato mā te paraehe, ka ora te korokoro e noho taharangi ana te ngārara nei. Koe tēnei hoki te, tēnei kaupapa kia whakaoho oho i ā rātou whakaaro kia mōhio pai rātou ēnei āhuatanga i whea mai rā ki runga i ō tātou tamariki, ēnei māuiuitanga e ngau nei ā tātou tamariki mokopuna. Ko te mea nui hei whakaarotanga mō te mate rūmātiki nei, he mate ngāwari ki te whakamaimoa. Ki te kore, he mate ka noho ki te patu i te hauora o te tamaiti. Pere Wihongi, Te Karere.